Kardom Karbi Anglong. Lapen pini avideo chengche aphrang aphrang Karbi Anglong arat aphan choningri alam do. Alam abang lapen Karbi Anglong arat atum neli channel ta nang subscribe pi-o tha pu ho. Lapen nang share ta nang share pitha Karbi Anglong arat atum. To tangte pini avideo abang le pangcheng pon thu-ik lonang. Hello. Hello, EM sir. हाँ, बोलिए। EM sir, क्या आप हमें रहने का जगह दे सकती है वलंगकम अजी में? दे तो सकती है, पर आप लोग हमें नेक्स्ट इलेक्शन में हमको वोट देना पड़ेगा, ठीक है? हाँ, हाँ, वोट तो आपको ही देगा, पर हमको रहने का जगह देना पड़ेगा। तो ठीक है, आप लोग आ जाइए। आप लोग कितनी लोग आएगा? 40 या 50 लोग होगा। तो ठीक है, आप लोग आ जाइए। वहाँ वलंगकम अजी में मेन मार्केट में जाइए और वहाँ कुछ लोग पूछे तो मेरा नाम मत बताना, हम लोग खुद आया ऐसा बोल दो, हाँ, ठीक है? तो ठीक है EM sir, हम लोग कल ही आ जाएंगे। और एक बात EM sir, हम लोग नेक्स्ट इलेक्शन में आपको ही वोट देंगे हम लोग, पर आप हमें हमेशा के लिए रहने का जगह देना पड़ेगा वहाँ पर, ठीक है EM sir? ऐसा है तो बहुत अच्छा बात है। आप लोग जितनी लोग आएगा आइए, आप लोग रहने का जगह मैं इंतजाम करती हूँ, ठीक है? और आप लोग देर मत कर, कल ही आ जाएंगे आप लोग, हाँ। तो ठीक है सर, हम लोग कल ही आ जाएंगे। हाँ, हाँ, कल ही आ जाओ, देर मत करो। ओके सर, रखती हूँ फोन, कल ही आ जाएंगे हम लोग, चिंता मत करो, ठीक है? ओके, ओके, रखती हूँ। Non next election chepahai aphan ke kengsang asosi van nangpo. Penap latum vanglo pote hala han kejorver Delhi market anatsi papa dodampo. Pipine kejor amonit pusi pachethan matiklo latum aphan penap ke. Kali pulote rat atum ke nangpulipo, nangsorsarlipo. क्या, कहाँ से आया? मध्य प्रदेश से। और कहाँ कहाँ जाके आया? कहाँ कहाँ जाके आया? हम लोग इधर ही आया है। उसके आगे में कहाँ पे आया? बलमपार। कहाँ पे? बलमपार? Railway station के नीचे। हाँ। तो उसके बाद यहाँ पे डायरेक्ट आया? ठीक है, तो जो चला जाते हैं। हाँ, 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 हाँ। चला जाते हैं। हाँ, ठीक है, ठीक है। ठीक है, बस। यहाँ पे रहने का वो नहीं है, हाँ, परमिशन नहीं है। Oi ko Chungkreng, atumi ne bojar dam hor he ko. Kengsang aso ke-ong he ko. Ai ko puthe, patumi dik, hetsi, Volongkom Aji along ke kengsang aso nangkethok lang ma ho. Konatsi kengsang aso ke-ong-edetji ma. Anto ne ke pisi ongret ma he ko Chungkreng. Kengsang aso dom ta he ko puthe, ha lapu, han kejor ahithi anatsi he ko. Kevang ma ko gari humni humni ho. Kalang ma ko Chungkreng. Accha, la arleng kethe atum ta kopi apotsi Volongkom Aji along eviction haihedetlo ko Chungkreng, nang chini ma? Ai ko puthe, nangkajok ludun aret ma. Volongkom Aji along ke eviction un-elo. Kopi apotlo ko Chungkreng eviction un-elo ke dak ke? Ai ko puthe, nang chinilang he ko. Volongkom Aji along ke ili Karbi ahan mate he ko. Kengsang asosi nangke-ong menak ke dak ke. So apotlo ko puthe, chini un-e he ko nang. Ko Chungkreng, ahok ta ahok le ko. Ahok lo. Karbi Anglong pen kengsang aso number 1 ke-ong nai ke dak Volongkom Aji henlo mati ko puthe, chini he ko nang. Ahok ta kalang le ko Chungkreng. Karbi Anglong arat atum, nanglitum ta chininoi. Karbi Anglong pen konatsi kengsang aso ke-ong nai ma pulote, dak Volongkom Aji henlo. Karbi Anglong arat atum, nanglitum manghu nangnelo. Konatsi kengsang aso ke-ong nai ma pulote, dak Volongkom Aji henlo. Lapen he ko Chungkreng. Pilo ko puthe. Subscriber kave ta itum a-channel henlo ti ko. Kalang ta kalang ko puthe. Karbi Anglong arat te itum ai ni han ani nangdok ang mebon ko. Like ta nangpipe, comments ta nangpipe, subscribe ta subscribe kre kai kom dun nai. Karbi Anglong YouTuber beng itum bang ini henlo ti ko. Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke la-an avelo. Lapen hala Volongkom Aji along kevang pak akengsang aso atum aphan kaplung dun thek apot chorolo alanglitum aphan. Neli ahin pen ta chorolo alanglitum aphan. Lapen non ason kengsang aso aphan Karbi Anglong arlo nangpalut longbomlang pulote mo payo payo pen ke ilitum kedo athai avelo, thak athai avelo. Kalanglo, ahoklo lake. Lasi non pen ke kengsang aso atum kevang nangtheklongloklo pulote plung nungthit nangpo. Papa dolong nangnelo Karbi Anglong ta. Ong-onglo kengsang aso, non ke kachiplung nangpo. Ili Karbi arat atumsi kedo athai kave chulo ho. Ili Karbi arat atum ke ha atok atok inglong apuchong apuchongsi kedo dam nang ke ho non ta jo. Kopulo lason pulote. Lam ningje ra ri no ko puthe. Video ding aret po. Karbi Anglong arat atum, anleng ton ko ang dei ho, kadokave ta. Nim lapen channel subscribe kelang bote la channel subscribe tekang le dam tu dei ho, Karbi Anglong arat atum. Nim puthe kipu ta ahoklo Karbi Anglong arat atum, channel subscribe tekang le dam tu dei ho, kadokave ta.